Tipra hawa susanai. Makanai. Cholinai. Seng tini oro sini Takarjala bazar yakawa Takarjala hatiwo seng tini oro Tipra motha YTF TWF ningai kaisa protest rally tamni hinba hasing sini borom ganang MLA cyclangka thangnai koyekdin regei yakawa miani salo koyekjana BJP rok sini West Takarjala BC wo yakawa panchayat borok aro illegally borok aro occupy khainai mani bagai tai je a jagao sini bukhuk song takhuk song borok a jagao kaisa insurance khaitini thangtinibo hamung sinia kok kepek sawai ekdom kok sitra sawai sini buri rongno borok yak sokka taisla rongno koekjana borok kubuk maniti tongo a thangtinibo boroni police protection teitango BCO phainani hangke ningtamni bai police protection tubi phainani nang abo tabuk sini naharmu aboni yagulo se borok gbangma sini borok rongno prai 16-17 janani mungai borok case mani o case no tui tini oro sini Takarjala amchayo sini joto thanjana hamjangnai bubagrani netrite sini MLA netrite sing tini o jaga phayei ei je o bor case manno sing kuno dinophan gosinai mania haike buskango sing choba kotor ongkhornai tei jara Tipra motha YTF TWF janai ro haino siring achugui tonglak ereng marjna berjang mano tui haike oboni poriman belanya hamyangnai norok jotno saimano sini social media ni bisingtei seng 2023 ni chongbari paimani yagulobo sinaro kaisa violence ingya dini a violence tumna nai tongka haina haisabo sei sini BJP sarkar borok singomon saimano totally jumlabaji norok oro tamuno proof khane nai Takarjala amchayo je jagao 34,717 voter resing payo jagao oro khoroksa ali salani sikaliya nogo khoroksa BJP sikrika a khoroksa khorone tini o jaga o area santras khainai tumani singabon nugoi tong aboni bai sing kokhono tolerate khagla norok judino o mane o porimanam norok bathana thayake sing mahai siring achugui thangla choban nanglainai baskangni bagai sing ready tongo choba sabo bisik choba kaplai khaimanko abo sing phulugoi nai Tipra motha YTF TWF bising sei sing haini siring achug tongla hambai